Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün biz sizin ixtibarga Mustay Karim ismindagi Bashqirt Milli Yoshlar teatr artistlari boshqaruvida G'afur Qayumning Hind qiz asari bo'yicha qo'yilgan muzikal komediya taqdim etamiz. Asarni sahnaga teatrning rejissyori Azat Nadirgulov qo'ygan. Muzikal bezalishin Rishad Sag'itov ishlagan. Rollarni boshqaralar Javdat, Джимми, Азат Джиханшин, Зайтуна, Зита, Лена Ганиева, Мамдуда, Матху, Зифа Давлетбаева, Габдрахман, Брахман, Фирдат Галиев, Мухаммад Хан, Матурелли, Нагим Нургалин, Кабира Канзас, Альбина Кашапова. Спектакльне Фирдат Галиев алып бара. 1997 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльне эфир өчен режиссер Әлфия Гыляҗи, тавыш операторы Зөлфира Мөхәммәди, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Яйгы мотор кис. Егдат менән Зәйтүнә эскәмиялә ултыралар. Авыл яшьтәре гөрләшә клубка кино карарга ашыгалар. Зәйтүнә, Әтеге аднала булганы беләһеңме? Искиткә сине. Уларды бикләп тоттылар. Егетен урлап ябып куйдылар. Мин еланым да хатта. Зәйтүнә тия. Нисек яраталар улар бер-берен? Унда мөхәббәтте һин белмәһең дә. Ундагы моң, тазалык, сафлык. Беләһеңме? Мин ул матурлыкты һагынып китеп алам. Бер адна бит инде. Бер адна булганы юк. Сагыла булмага. Мин бүтәйнем, туйда алмайым. Зәйтүнә. Егет ундай сибәр. Ул киенүе, ул йырлавы. Ой! Зәйтүнә. Беләңме? Буна нигә без дә шулай итеп яшәмәбез икән, матур итеп, яратышып нигә, Зәйтүнә. Зәйтүнә. Тыңлайым. Зәйтүнә тием табаха. Гел һине генә тыңлап торам бит инде. Яратмайым мин. Кемдер? Минеме? Нишләп һине шул индийский киноларды яратмайым. Буна нишләптер карагам, күңелем булгана башлай, Зәйтүнә. Нимә һөйләйһең, Ярай, Зәйтүнә, суынма. Валлаһи алдау бит ул. Әкият кино, әкият. Тормыш. Юк. Һин яңгылышаһың. Унда уласын тормыш. Был әкият. Зәйтүнә. Яратам мин һине. Зәйтүнә. Яратам мин һине, Зәйтүнә. Яллам, бөтермәһәммә шул индийский киноларды, бөтермәһәммә. Заразалары керде бит арабызга. Нисек трактор шаулагандай яратышып йөрөйнек бит без, Яллам. Шайтан алгыры. Бензин икән буны. Буны һылай исмаһам, йөрәк ярһуын бөтермәй бит, Зәйтүнә. Аңламайһың һин мине, Зәйтүнә. Аңламайһың һин минең йөрәгемде, Зәйтүнә. Йөрәгемде аңламайһың, Нишләп ултыраһың, Егет? Балык тотып ултырам. Шаян инде һин әйме? Егет, күңелле миңа һинең менән, Тута, һин нишләп кино карамайһың әле ул, Яратмайым. Нимә? Кызык түгел. Алдашма, кызык түгел имеш. Валлаһи, Һиндстан әкиятен карап утырырга. Бында ла бит баштан ашкан. Егет, моны бездәге кебек. Картоф комбайны кебек, йөктерде шытырдатып, быздаклау да юк бит. Яллап кит әле, утырһаң да инде.
Шаяра минде ярай. Менің немеге сыққанымды аңламайым. Ісіғің ма? Эх, Мәмдүт, Мәмдүт. Йоде, давай, мені ұзаттып қоян, Неме? Ұзат әлі мені, Юғай. Давай олайға, тракторда кататься етеді, Енекінде ме? Менекінде ме? Менікі уатық? Давай менекінде? Менекі зырақ. Касим сот. Балам бойлап елер біде. Неме, Мәмдүт? Әйттім дейінді, менікі уатықтып. Бар өзің гіне. Неме болды хеңе? Әй. Киіміңде өзгеріштем, киіміңде шұлық майлы салбар. Ну-ка келелі. Өр әлі. Неме? Өр. Әлі бензин үскенінде. Кеттелі. Хиннеме? Тігі сіңірткер қандамы? Ну, бұл сіңірткені. Мен қадыр кеудет. Аяқтарым бұдарлап шыл заранның біті егіттердің баштарын әйлендіріп. Мәмдүт, сіңіртке. Қоғышып қына ерім, Кеудет, мен хинің үсін. Мәмдүт. Хин, кеудет, әйткіне. Ну, сіңіртке, ну, заррас. Мәмдүт, аныслам дейін, бар. Кеудет. Қайтып қына еққа, қоғышып ерім, Мәмдүт. Кеудет. Мәмдүт. Қара, кеудет. Біті кішінілі тракторда кататься етерге соқыралармын. Заррас. Привет. Мешеу. Нишауа. Башына етме әммә. Башына етме. Шул индийский кинолардан башына етме әммә. Шул индиз. Привет. Ой, привет. Ағайыны. Шырпың бар ма? Бар, әниме. Беріп тұр әлі. Не? А зажигалка бар ма? Зажигалкам да бар. Ме? Тәмәкің да бар ма әлі? Тәмәке күп минде. Ме? Бар тайбына! Шырпы? Харанланма. Бик сауаплы эш башқарғы ярдам иттің. Безобразие! Урамда остыраған һәр кемгә шырпы бесплатно бирә башлаганы бат. Хәзер киттем. Шул тиклем хосмаһаң. Бензовоз, что ли? Ағайыңы, туқта, келелі. Ағайыңы, клуб қайғы яқта әлі бұнда? Клуб? Шутник, неудачник, шутник. Такой страшный шутник. Кизабиттік яқтайын, әжімеге керек олыңа. Башына етәмін оның қадыр. Яңырам саразыны. Көліне күлмейім. Не смешно. Туқта, ен нешлеп меңе бейләнәһең әлі, ла? Туқта, ен нешлеп меңе бейләнәһең әлі, ла? Кем хуң һин, ул тиклем? Кем? Мөхәммәтхан кем? Мөхәммәтхан ағаң бит, ағартым. Кем? Ну, завклуб инде, завклуб.
Bu hinmini bel, ey. Мен хини бит танымай турам да инде. Яллам завклуб, иптәш завклуб. Бир әле кулыңды. Мә? Иптәш завклуб. Клубтың гаебе юк бунда. Хин, барһынала гаепле, хин. Ташайһың шул иманһыз, тодһыз, мәгънәһез, 4 сериялык индийский киноларда хин ташайһың. Кустым, мен... Яндырам мин хине. Кой, кустым, әрәм итме инде, кустым. Кустым, кустым. Әйдә клубтың янына. Варвар яшәй белеп, яшәмәйһең Мөхәммәтхан агай. Бензин бит бұл. Иптәш завклуб. Кустым, шуның өсін кеші яндырар білет, кустым. Эх, Мөхәммәтхан агай. Йөрәк яна бит Мөхәммәтхан агай. Йөрәк яна. Нисек яратышып йөрийник бит без, Мөхәммәтхан агай. Кара әле. Тагылып килһәң. Шул хинд киноларын сыра бысагымынан матур иттереп уям мин һине. Кустым, тыныслан инде, кустым, тыныслан. Ана, кара әле. Зәйтүнәң килә, мөхәббәтең килә, кустым, тыныслан инде, яраймы, кустым. Бар, тай бунан. Ул үлде. Зәйтүнә, кем үлде? Зита, Һинд кызы. Ул үлде. Фу! Уны егетеннән айырырга теләнеләр. Һәм айырдылар. Кыз түзә алмаенса каянан ташланды. Башланды. Һәм үлде. Юк. Уны коткарырга кирәк. Иң дөрес юл хушыгыз. Зәйтүнә! Күрә алмайым, яратмайым, күрә алмайым, яратмайым. Зәйтүнә! मुझे जीना नहीं अकेले. Председательдің өйі. Караватта Зәйтүнә ята. Ул үнһеҙ. Ғабдрахман арлы-бирле йөрөй, Мөхәммәтхан менән Кәбирә ултыралар. Кызым. Зәйтүнә. Кызым. Зәйтүнә. Кызым. Үлеп кенә куймаһын инде. Ике врач, бер профессор сакыртып, бер нимә әйтә алмайдар, дөрес диагноз куймайдар. Председатель. Туктагыз әле. Булмаһа мин кайтып бераз йоклап алайым әле. Кирәк булһам сакыртырһыгыз. Рәхмәт, Кәбирә. Сакыртырмын. Кабат. Иптәш председатель. Мин дә кайтайым инде. Тукта. Бер кайда да китмәйин, иптәш завклуб. Иптәш председатель, бер генә сәгать йоклап алайым инде, иптәш Бер председатель. сәгать түгел, бер секундта йоклатмайым мине. Минең- Кызымды һавыктырмайынса, бер кайда да китмәйин. Минең гаебем юк та инде, иптәш председатель. Молчать! Нисәмә тапкыр әйттем мин һиңә. Алып кайтма шул минди киноһын дип. Колхозлар иртән эшкә һуңга калалар. Кайһы берәүләре бөтенләй эшкә сыкмай. Постоянно шул кино турында гына һөйләшәләр. Башка кинолар беткәнме һиңә? Бар, иптәш председатель. Ләкин безнең киноларга халык йөрмәй. План үтәлмәй, иптәш председатель. Буна карагыз, буна. Яле. Буна безнең кино. Бер кем дә йөрмәй. План үтәлмәй, иптәш председатель. Буна Һинд киноһына барыһы агылып йөри. Хукырдары, аңгыраудары.
Пеләштәре алйоттарына тиклем килеп ултыралар, иптәш председатель. Нима? Мәйтем, алйот дип, иптәш председатель. Шул киноға киләләр. Шу вакытында йоклайдар. Миңа. Нейесен дип һорайым мин инән, нейесен? Белмәйм инде, иптәш председатель. Белмәйһең. Нимә генә беләһең ул инә? Бuna нимә иптәш завклуб? Әгәр кызымды һавыктырмаһаң, укытканысын тотылган 620 тинде мин инән. 22, иптәш председатель. 22 тин, иптәш. 20. Бuna бит, иптәш. 20. 23. 620 тинде түләтәм. Кызымды имгәткәнесен статья менән мәңгелеккә ултыртам мин һине төрмәгә, иптәш подсудимый. Бывший завклуб, иптәш председатель, зинһар инде, иптәш председатель. Молчать. Сухариды магазиндан алырһың. Бер генә кило ал. Мин кушты тиерһең. Өйеңдә иптәш завклуб хатам. Кәзәңде колхоз исеменә. Кәзәгә теймәгез, иптәш. Молчать. Кәзә бит минем бәхетем, иптәш. Кәзәгә теймәгез. Кызым, ят. Зәйтүнә, тормай, Зәйтүнә. Ят. Иптәш завклуб. Теш паста, кружка, тастамал хабының бармы? Бер нәмә лә юк. Минең мунсанан запаснойларын кіріп алырың тотынылғандарын. Мин хәзер управлениега китәм. Одакламай кайтам. Һин уйла. Я кызым, я бер кишлек камера. Теш председатель. Ну, дура ин, Зәйтүнә. Дурочка. Эх, Ходаем. Әгәр һин бар икән, Ходаем, коткар мине ошо бәләләрдән, Ходаем. Һавыктыр инде Зәйтүнәне. Гомердә лә күрһәтәсәк түгелмен ошо индийский киноларны, Ходаем, я. Зәйтүнә, мин тоғрыданмы? Миңа кагылма, Зәйтүнә. Зәйтүнә, кагылма миңа, Зәйтүнә, кагылма. Мөхәммәд хан агай! Нимә эшләтәһең һин уны, Яудәт, мин гаепле түгел, ул тордыла, мине тота башланы. Зәйтүнә, тыныслан, Зәйтүнә. Бәгыркәем, аппагым, аккошым, тыныслан, ишетәһеңме мине? Мин иргәңдә, әйдә, урыныңа ятып тор, әйдә, ана шулай. Мөхәммәд хан агай, нишләйбез һуңа? Хәзер нимә эшләйбез? Әйдә, уйлашайык әле. Бер генә башка юньле фикер килмә, Яудәт, уйла әле. Зәйтүнә. Яудәт, әтеге 1 кило сухари күпме тора икән? Белмәйем. Яудәт, уйлап тап инде, һинең башың әзрәк эшләй дә инде. Таптым. Яудәт. Таптым. Яудәт, рәхмәт, Яудәт. Свобода. Яудәт. Тукта, Мөхәммәд хан агай. Тукта. Теге индийский киноларың клубтамы, юкмы? Клубта. Әйдә, киттек шунда. Әйдә, чабрек. Киттек, әйдә. And all of those vows we made were never to be. Авыл клубы. Залда бер кем дә юк. Зәйтүнәне беренче рәткә индереп ултырталар, Мөхәммәд хан киноаппаратын кабыды. Экранда һинд киноһы яр ишетелә. Зәйтүнә терелеп киткәндәй була. Елмая, шатлана, ярга кушыла. Председательдің өйі. Караватта Зәйтүнә.
Мөхәммәтхан, Яудәт, Кәбирә, Мәмдүдә ултыралар. Габдрахман арлы-бирле йөрөй. Эксперименттың уңышлы үтүе һездән тора. Әгәр уңышлы үтмәһә, барыгызла ултыртам, себер ебәрттерәм, кабахаттар. Инде эксперимент шартларына килгәндә, авылды буярга, бидәргә, төҙөкләндерергә, сәскәләр ултыртырга һәм башкалар. Авылдан яшен картын Һинд милли киемдәренә киендерергә. Һинд милли киемдәренә киендерергә тим аңгыралар. Һәркем Индияса йырларга һәм биергә өйрәнергә тиеш. Бүгендән башлап, һез Кызыл Маяк колхозы кешеләре түгел, вай блистәр. Кемнәр? Ай алла, индустар. Оештыру эшләрен иптәш зав клубка йөкләйем. Иптәш председатель. Молчать, тыңламаһалар, миңә җиткерерһең. Бәрәкалла. Бәрәкалла, Габдрахман. Һинме һуң был Габдрахман? Һуң күптән кирәген иптәштәр, сусҡаҙ барын әйләнеп бөттөк бит инде. Кәбир апай ултыр инде. Ярай. Иптәш председатель, мин дә бейергә тейешмен дә. Һин дә Трактор. тракторда. Ниндәй трактор, а? Касим суд. Ай алла, бер аҙнаға онотоп торорһың. Был тиклемдә ҡанһыҙ булырһығыҙ икән, иптәш председатель. Мөхәммәтхан, Мин бында иптәш председатель. һине Зәйтүнәнең тән һаҡсыһы булырһың. Нимәгә кәрәк ул? Кәрәккә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ә миңә Һиңә нимә етмәй тағын? тән һаҡсыһы. Иптәш председатель, әйҙәгеҙ Яудәт булһын. Бер ваҡытта ла үҙен обижать итмәҫмен, күтәреп кенә йөрөтөрмөн, бер кемдән дә тейҙермәм. Иптәш председатель, зинһар бирмәгеҙ, иптәш председатель. Уның нимәһен һаҡлайһың ти? Уға кем тия алһын ти? Ярар, ҡарарбыҙ. Ват маладис, Габдрахман. Ват маладис. Иң кәрәкле эшкә, аҙбарҙы йәмләндереү эшенә тотонғанһың, Габдрахман. Зав, Газ! алға, әйҙә, артабан димә. Иптәштәр! Бөйөк үҙгәреш башлана, иптәштәр. Бына шулайтып, эшләпәне былайтып ебәрәң. Бына ошо күлдәкте былайтып ебәрәң. Һәм һин полный индус ҡайланаһың, иптәштәр. Әссәләмләү дип, иптәштәр, бына ошулайтып эшләбеҙ, иптәштәр. Бына былай. Нисек. Бына былай. Башты былай. Аяҡты кендеккә терәйһең, иптәштәр. Әйҙә, бер ҡолаҡты икенсе ҡолаҡҡа терәп ҡуяһың. Абатлап ултырған. Яудәт эшләмәй, иптәш председатель. Яудәт, ҡабатла инде. Ҡабатлап ултырам да инде. Ҡабатлап ултыраң, өлгөр алмайһың бит берҙәгенә. Нишләп һирәләһең һин, а? Иптәш председатель, өлгөр алмайым мин. Өлгөр алмайым. Әллә сәләмләү ҡабатлап алаһыңмы, иптәштәр? Уфалла, 100 ҡат ҡабатланыҡ бит инде. Меня тутыйғыз, что ли? Был кейемдәрем менән һыйырымды ғына нисек ҡайтып һауырмын икән инде хәҙер. Минең һыйырым танымай торор инде, бит Габдрахман. Иптәш председатель, трактордан төшмәй эшләренем ҡайтайым мин, ә? Туҡта, бер кем бер ҡайҙа китмәй. Әгәр берәйһегеҙ генә яңылыш ҡына һиҙҙереп ҡараһа, ҡолаҡһыҙ ҡалдырам. Маңлайыңдағы ҡаҙал тамған ҡайҙа? Хәҙер йәбештерәм. Әйттем бит, йәбештереп сығығыҙ тип. Әйттем бит, мин һеҙгә йәбештереп сығығыҙ тип. Йәбештердек. Мөхәммәтхан, Мин бында, иптәш председатель. артабан нимә? Артабан димә тип. Сценарий буйынса артабан исемдәрҙе үҙгәртте, иптәш председатель. Әйҙә алға. Иптәштәр, хәҙер бер аҙҙан өйҙән Зәйтүнәне алып сығабыҙ. Иптәштәр, Зәйтүнә хәҙер Зәйтүнә түгел. Инде исә, иптәштәр, Зита була, иптәштәр.
Зита. Я матурист. Яудат. Минің шырпыны алған үшін мен еңа Джимми деп қосам. Инде ий тағы ол. Неме, Мұхаммед ханаға. Жәудәт, тауышланма. Нишләп ол үсікләшә? Неме? Нинде ий тағы ол. И түгел, Джимми, дурак дегендағы д, понял? Жәудәт, Джимми була. Ярай, аңланам инде, аңланам. Мамдуза. Баяғы есіме типкен үшін. Қарауны Мұхаммед хан ағай. Не надо. Мен еңа мат, ху деп қоса. Нендей ху? Мат ху. Қабатлалыққа кірайық. Неме теңің? Выбирай выражение, понял? Менің матқы бұлағым келмей. Я гита, бітті кетті. Гита, пабыла, ату. Болармын мен я. Қарағыд әлі. Матқой бітті кетті. Артыма деме. Қарағыд әлі. Начальство өзіне есім құшмаған әлі. Начальство өзіне обижать ете. Қаралы хин несіге? Ипташ председатель. Біз ғала бар. Бұна ипташ председатель хізге жұмышшоқ қына айтканда, бірақ маған ипташ председатель. Амин. Хіздің рұқсат білән матур әлі. Мотороллер түгіл, матур әлі. Осы ойны мотороллер әлі. Кәбір апай. Әлі менің исім бар ма? Прелесть какая, ужас, конечно. Кәбір апай. Рахмет, инде Мұхаммед хан Сен ауылдан ең матур гет врачы боларақ. Менің осы ұсқаны бәқіт еткені сөйл менің Канзас деп есім құшарған еп. Канзас. Нишләп мен қанғыз болайым дей? Менің бет ауылдағы бір генә сусқаналаран еткенім юқ Абдрахман. Қанғыз түгел, Канзас. Ярайды. Бітті ме? Бітті, ипташ председатель. Бітті, мен қадір Зәйтүнәні бұнда алып келем. Қарағыдыны жаңлысқына езіріп қарағыдыны. Қола қыз қалдырам. Ярай. Қапыл ұшы мәлді бейей Зәйтүнә келіп сыға. Ол ит кеткіз моторайған, танырлық та түгел, үстінде Хинд халқының киімі. Барғала қаушап қалдар, аптырап Зәйтүнәге қарайдар. Дәртлі Хинд бейуі бүт аурамды енләндіріп ебәрі. Әстағафирулла кем балай. Ужас. Хау берегідісі, меңа хау берегідісі. Менің қығым қайда? Әзекейім, тағыла кинайы берділер. Хау берегід, меңа хау. Исән мәгін? Хау бұдан? Хаумы қығым Зита. Әхіз мені қойдан білі, әбім? Бәй қығым, хин мені танымайың мұнай? Бұна таушығып таныш. Көргенім де бар кебек. Аңа қығым, мен бит хинің атайың? Атайың? Исіме түсті. Büyük Maharadж. Рәхмәт кызым. Тұр кызым. Махарадж кызы киш кызына идәндә ултыру ярамай. Тұр кызым. Ярамай, ха. Нәне кызым? Һез минем әсәем. Кызым. Һез миңа бәләкәй сакта күңел, гүзәл тормыш турында һөйләй торган идегез. Әсәем. Бала. Кызым, бына был безнең авылыбызның иң алдынгы трактай. Сәй комбайнда эшләүче сибәркәйбез Матху. Таныш.
Исәнме? Һеҙгә был исем бик килешә. Мин һеҙҙе ҡайҙалыр күргән дә кеүекмен. Минең дә күргәнем бар кеүек. Һеҙ мине ҡайҙан күрҙегеҙ? Күрҙем, беләм, белмәҫкә көн һайын күреп торам. Ҡыҙым, бына был безнең ауылыбыҙҙың иң данлыҡлы кешеһе, бай сәүҙәгәр, оҙаҡламай Себергә барырға йыйына. Исеме Мотороллер. Председатель Мотороллер. Матурелли. Матур. Елли. Матурелли. Моторелли. Матурелли. Атай! Ҡотҡар мине! Мин уға кейәүгә сыҡмайым! Сыҡмайым! Әсәй! Балам, балаҡайым тыныслан. Һине бер кем дә уға кейәүгә бирергә йыйынмай. Мөхәммәт ханды бирей. Икән, Зәйтүнәм. Бөтөнләй иҫәрләнгән икән. Бының шариктары бушаған, өйләнеп тә ебәрәң. Ҡыҙым, бына был беҙҙең ауылыбыҙҙың, колхозыбыҙҙың иң алдынғы фил көтөүсеһе Джимми. Джимми, ҡайттыңмы, һөйөклөм? Мине һағынып ҡайттыңмы? Йәйге ҡыҙым, ул яңыраҡ ҡына ҡайтты. Һин ниңә ҡыуанмайһың? Ҡыуан. Минең әсәйем ауырып киткәйне. Миңә ҡайтырға кәрәк. Ятим бит һин, ятим. Борсолоп барыбер ярҙам итеп булмай бит. Теләйһеңме? Мин һиңә йырлап, бейеп күрһәтәм. Юҡ, теләмәйем. Ярай, теләйем инде. Бик теләйем. Рәхим итегеҙ. Һеҙҙең өсөн генә. Рәхмәт, ҡыҙым, бик матур йырлап бейенең, рәхмәт. Хәҙер? Әйе. Мине үҙемде генә ҡалдырһағыҙ ине. Баш өҫтө, ҡыҙым, баш өҫтө. Барығыҙ ҡайтып, филдәрегеҙҙе һалатырығыҙ. Джимми бында ҡалһын. Джимми. Иптәш председатель, булдыра алмайым, иптәш. Булдырырһың. Фил хәтле фил көтөүен көткәнде инде, уныһын ғына булдыр. Председатель, булдыра алмайым, тием. Джимми. Аңланым. Һин... Һеҙ шундай матур. Һин дә бик матур. Меҫкән Зәйтүнә. Нисек иттереп яратышып йөрөнөк бит. Ҡайҙа ҡасып китергә лә белмәйем. Һин нимә унда һөйләнәһең, Мин... Дуға уҡыйым, дуға. Дуға? Һеҙ Будда динендәме? Әйе, Будда дине шикелле шулай килеп сыға инде. Нимә тураһында дуға уҡыйһығыҙ? Сер булмаһа. Һеҙҙең хаҡта. Рәхмәт. Ләкин минең барыһы ла һәйбәт. Улайһа, мин ҡайтайым, йәме? Юҡ. Һеҙҙең менән миңә шул тиклем рәхәт. Миңә лә бик рәхәт. Һинең ирендәрең.
Мин кайтайым. Мин әтем көтә. Мин кайтайым. Мине көтәләр. Мин кайтайым. Мин кайтайым. Габдрахман менән Мутарелли инәләр. Улар киемдәренә буталып беткәндәр. Абыналар хөрлегәләр. मेरे दिल में लगे हैं ओ सनम Һин завкылы башың менән касан минең кызымның башын әйләндерә белгәрдең, а? Хәзер шунда итеп өйләндерәм мин һине, шунда итеп өйләндерәм. Иптәш председатель, мин һезнең кызыгызны күргәнем дә юк, мин уны белмәем дә. Нимә генә ишетмәсәң ул, ни нормаллыйдың? Нимә тинең? Мәйтәм, иптәш председатель, мәйтәм, әллә хаташа башларым инде, әллә семетеп кенә карагыз. Хәзер Нишләйбез? Мин һиннән һорарга тиеш, иптәш завклуб. Белмәем. Белмәйһең, нимә генә беләһең һин? Нимә генә беләһең? Иптәш председатель. Я. Менау. Мәйтәм, теге егет кызга хагыз булып ябышты. Мәйтәм, Аллам хаклаһын, бодылышып куймаһындар, тем иптәш председатель. Кара уны, кызым өчен башың менән явап бирәһең. Шуга әйтәм бит, артык мавыктырмаска кирәк. Әлегә йөрһендәр. Әгәр эш бик тәрәнгә инеп китә башлаһа, айырырга кирәк. Айырырга? Әнисе итеп айырырга? Ай, Алла, уныһын үҙең бел инде, гел ирәт һине. Ул нимәгә укыттым мин һине культ просвета, колхоз аксаһын әрәм итеп? Постоянно шулай тине тораушы. Постоянно шулай тисе. Үзегез бит көчләп теге хыйыр һавы бултырган ердән Зойкамды матур итеп йырлап кына һавы бултырган ердән көчләп ебәрдегез дә укырга. Буна хәзер хөрмәт юк, кызлар яратмай. Шунда Зойкамның елендәрен каккылап, хуккылап һавып кына ултырганда, бөтә кызлар үдемдеке булайны, иптәш председатель. Ярай. Яраталар бит дояр егеттәрне. Ярай, елама инде, елама. Һуң, кышкылыкка утын өстәбрәк бирмен, барбыр юнле башлы әзерләмәйһең ул утында. Ярай, тырышырмын. Уттай эш вакытында кәфен әйп. Сара. Сари урап бесән өстендә. Ну акылына килһә, Мөхәммәд хан, ну акылына килһә. Иптәш председатель. Теге нәмәгә килә ята бит. Киен тизрәк. Әйдә, ул килгәндә бейеп йөргән булайык, иптәш председатель. Әйдә. आ गया हलवा वाला आ गया हलवा वाला आ गया रंग जमाने आ गया धूम मचाने आ गया हलवा वाला आ गया Нимә булды, кызым? Джимми мине ташлап китте. Ах, ул манка малайды. Гафу мәйтәм, инде. Хәзер минең яшәүдең мәгънәһе лә калмады. Әлбиттә. Мин каянан ташланам. Каянан? Давно пора. Ах, юнәһәд. Бар, Мөхәммәд хан. Мөхәммәд тап, Джимми тап. Джиммине тап. Кызымды хакла. Әйдә, ултыр. Мәмдүдә матхотим, туктам. Нимә ташбака күк хиреләһең, атла тизрәк. Ай, тыңлайм, әфәндем. Суқынма, туйган, кайда карамайым, дустар. Берәр нормальный кеше торып калдымы был дөньяда? Үҙегез бит инде исә генә тинегез.
Of, минең алдымда түгел, Зәйтүнә янында гына аңгыра бәрән. Шулай диләр уны. Тукта, бар әле бар, кит, врачта сакат, врачта миңа. Миңа врач кәрәк түгел, Аллага шөкер. Миңа түгел, миңа кәрәк аңгыра бәрән. Кит bundan. Кәбир апай менә. Врач. Кәбир апай. Кит янымдан врач ал. Кәбир апай. Кит янымдан. हलवे वाले, तुझमें क्या खूबियां हैं? मुझमें प्यार की गर्मी हर दिल में हुस्न Брахман! Нимә булды, Брахман? Кайда Зита? Әйтмәле шул исемне исмагам һин. Нимә? Зита ишетмәһен. Зәйтүнә яудат менән. Ниндәй Зәйтүнә, ниндәй яудат турында һөйләйһең һин? Мин берни дә аңламаем. Уян әле, Кәбирә, уян. Был мин, Габдрахман. Габдрахман, мин инәңнән кулагы. Габдрахман. Бәрәкалла, Габдрахман. Эй, Аллам, мин бит танымай да торам үдеңде. Яш вакытта артыңдан бик сабып караным да бит. Һин генә күз алманың. Эй, шуны. Булгандыр инде яш сакта, Габдрахман. Булгандыр. Атак. Һин бит үдең өйләндең. Кызың туды. Кәбирә, һинең кияүгә сыкмагыныңды һис тә аңлай алманым мин. Сибәр, алтын куллы уңган кыз бит. Габдрахман. Эй, Габдрахман. Мин бит һине. Мине? Әйе. Ысынлапмы? Ысынлап. Кәбирә. Габдрахман. Күзләреңдә миннән яшьрәк. Габдрахман. Кәбирә. Эй, Габдрахман. Каралы, Габдрахман. Нисегрәк ямьләндердең бит авылда. Нәкъ без яшь сактагы вакыт какшап калды. Эй, Кәбирә. Яшьлек. Индийский кино кук үттелә китте, Габдрахман. Кәбирә. Мин яшьлеккә кире кайткан күк булды. Һин моны тирә-якка күз һал. Бөтә һөенә, тирә-юнгә ям кирде, күңел һөенә бит, Кәбирә. Кайтайык бер яшьлеккә, Кәбирә. Кызым һаука, һиңа әлеге күк әсәем тибендәшер, Кәбирә. Белмәем шул, Габдрахман. Нимә эшләп йөрөйһең бында? Нимә эшләп йөрөйһең? Безгә күңелле. Мин нимә эшләйем? Әллә бер нимә булдымы, Матху? Берәһин тукманың мәллә Матху? Тукмарың бар. Бөтәләй итәгатьле булып үткәндәр. Рәхәтләнеп үгенеп тә булмай бит, Исмаһам. Бөтенә үзгәргән. Тукмарың бар. Туктале, Мәмдүдә. Тракторга утырып казарыным, тракторымды яшергәндәр, иптәш председатель. Тормышымның бөтә ямен алдыгыз. Кызма һин, Мәмдүдә. Тыныслан инде, Мәмдүдә. Һин бына тирә-якка күз һал. Күңел һөенә бит. Күңел һөенә тим. Дөнья сескә ата, Мәмдүдә. Күңел һөенә.
Нимә? Әллә һеҙҙә тегеней... Нимә? Әллә нәмәләр һөйләйһегеҙ? Нимә булды һеҙгә? Бесән өҫтө, председатель. Бесән өҫтө. Сез Мостай Кәрим исемендәге Башҡорт милли йәшләр театры артистлары башҡаруында Ғафур Ҡаюмның Һинд ҡыҙы әсәре буйынса ҡуйылған музыкаль комедияның беренче өлөшөн тыңладығыҙ. Аның икенче өлөшө бүген 13:10 яңғыраясаҡ. Ҡазан сөйләй. Хөрмәтле радио тыңлаусылар, хәзер без сезнең игътибарыға Мостай Кәрим исемендәге Башҡорт милли йәшләр театры артистлары башҡаруында Ғафур Ҡаюмның Һинд ҡыҙы әсәре буйынса ҡуйылған музыкаль комедияның икенче өлөшөн тәҡдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә театрның режиссеры Азат Надырғулов ҡуйған. Музыкаль бизәлешен Ришат Сәғитов эшләгән. Ролләрне башҡаралар: Җәүдәт, Джимми, Азат Җиһаншин, Зәйтүнә, Зита, Лена Ғаниева, Мәмдүдә, Матху, Зифа Дәүләтбаева, Ғабдрахман, Брахман, Фирдат Ғалиев, Мөхәммәд хан, Матурелли, Нағим Нурғалин, Кәбирә, Канзас, Альбина Кашапова. Спектакльне Фирдат Ғалиев алып бара. 1997 елда магнитофон тасмасына язып алынған бу спектакльне эфир өчен режиссер Әлфия Ғилази, тауыш операторы Зөлфира Мөхәммәди, мөхәррир Рөстәм Ақйегет әзерләгән. Рәхмәт, ҡыҙым, бик матур йырлап бейенең, рәхмәт. Хәҙер Әйе. мине үҙемде генә ҡалдырһағыҙ ине. Баш өҫтө, ҡыҙым, баш өҫтө. Барығыҙ ҡайтып, филдәрегеҙҙе һауатырығыҙ. Джимми бында ҡал. Джимми. Иптәш председатель, булдыра алмайым, иптәш председатель. Булдырырһың. Фил хәтле фил көтөүен көткәнде инде, уныһын ғына булдырыр. Председатель, булдыра алмайым, тием. Джимми. Аңланым. Һин... һеҙ шундай матур. Һин дә бик матур. Меҫкән Зәйтүнә, нисек иттереп яратышып йөрөнөк бит. Хәҙер ҡайҙа ҡасып китергә лә белмәйем. Һин нимә унда һөйләнәһең, Мин... дуға уҡыйым, дуға. Дуға? Һеҙ Будда динендәме? Әйе, Будда дине шикелле шулай килеп сыға инде. Нимә тураһында дуға уҡыйһығыҙ? Сер булмаһа. Һеҙҙең хаҡта. Рәхмәт. Ләкин минең барыһы ла һәйбәт. Улайһа, мин ҡайтайым, йәме? Юҡ. Һеҙҙең менән миңә шул тиклем рәхәт. Миңә лә бик рәхәт. Һинең ирендәрең. Юҡ, мин ҡайтайым, мине әсәйем көтә, мин ҡайтайым, мине көтәләр, мин ҡайтайым, Ғабдрахман менән Мутарелли инәләр. Улар кейемдәренә буталып бөткәндәр, абыналар, һөрлөгәләр.
मेरे दिल में लगे हैं ओ सनम Һин завкылы башың менән касан минең кызымның башын әйләндереп өлгердең, а? Хәзер шунда итеп өйләндерәм мин һине, шунда итеп өйләндерәм. Иптәш председатель, мин һезнең кызыгызны күргәнем дә юк, мин уны белмәем дә. Нимә генә ишетмәсәң ул, ненормальлыйсың. Нимә тинең? Мәйтәм, иптәш председатель, мәйтәм, әллә хаташа башларым инде, әллә семетеп кенә карагыз. Хәзер нишләйбез? Нишләйбез? Мин һиннән һорарга тиеш, иптәш завкылы. Белмәем. Белмәйһең, нимә генә беләһең һин? Нимә генә беләһең? Иптәш председатель. Я. Менау. Мәйтәм, теге егет кызга хагыз булып ямышты. Мәйтәм, Аллам хаклаһын, бозылышып куймаһындар, тем иптәш председатель. Кара уны, кызым өчен башың менән җавап бирәһең. Шуга әйтәм бит, артык мавыктырмаска кирәк. Әлегә йөрәндәр. Әгәр эш бик тәрәнгә инеп китә башлаһа, айырырга кирәк. Айырырга? Нисек итеп айырырга? Яллауынан үзең бел инде, гел ирәт һине. Ул нимәгә укыттым мин һине культ просвета, колхоз аксаһын әрәм итеп. Постоянно шулай тиде торошу. Постоянно шулай тисе. Үзегез бит көчләп теге хыйыр һау бултырган yerдән зойкамды, матур итеп йырлап кына һау бултырган yerдән көчләп җибәрдегез дә укырга. Буна хәзер хөрмәт юк, кызлар яратмай. Шунда зойкамның елендәрен каккылап, хуккылап һавып кына ултырганда, бөтә кызлар үземдеке булайны, иптәш председатель. Яраталар бит дояр егетләрне. Ярай, елама инде, елама. Һуң, кышкылыкка утын өстәбрәк бирмен, барбыр юнле башлы әзерләмәйең ул утында. Ярай, тырышырмын. Уттай эш вакытында кәфен Сара. Сари урап бисән өстендә. Ну акылына килһә, Мөхәммәд хан, ну акылына килһә. Иптәш председатель. Теге нәмәгә килә ята бит. Килен тизрәк. Әйдә, ул килгәндә бейеп йөргән булайык, иптәш председатель. Әйдә. आ गया हलवा वाला आ गया हलवा वाला आ गया रंग जमाने आ गया धूम मचाने आ गया हलवा वाला आ गया Нимә булды, кызым? Джимми мине ташлап китте. Ах, ул манка малайды. Гафу мәйтәм инде. Хәзер минең яшәүдең мәгънәһе лә калмады. Әлбиттә. Мин каянан ташланам. Каянан? Давно пора. Ах, юнәһәд. Бар, Мөхәммәд хан. Мөхәммәд тап, Джимми тап. Джиммине тап. Кызымды хакла. Әйдә, утыр. Мәмдүдә матходим, туктам. Нимә ташбака күк хиреләһең, атла тизрәк. Ай, тыңлайм, әфәндем. Суқанма, туйган, кайда карамайын, дустар. Берәр нормальный кеше торып калдымы был дөньяда? Үзегез бит индисә генә динегез. Минең алдымда түгел, Зәйтүнә янында гына аңгыра бәрән. Шулай диләр уны. Тукта, бар, кит, врачта сакырт, врачта миңа. Миңа врач кирәк түгел, Аллага шөкер. Миңа түгел, миңа кирәк аңгыра бәрән. Кит, bundan. Кавира, пойма
Anne. Врач! Kevin apay. Git yanımdan vraç al. Kevin apay. Kevin apay. Kevin apay. Git yanımdan. आ गया हलवा वाला आ गया हलवे वाले तुझमें क्या क्या खूबियां हैं मुझ में प्यार की गर्मी हर दिल में हुस्न Brahman! Brahman! Nima buldu Brahman? Qayda Zita? Әйтмәле шул исемне исмәгәм һин. Нимә? Zita ишетмәһен. Зәйтүнә яудат менән. Ниндәй Зәйтүнә, ниндәй Җәүдәт турында һөйләйһең һин? Мин берни дә аңламаем. Уян әле, Кәбирә, уян. Был мин Габдрахман. Габдрахман, мин иләңнән кула. Габдрахман. Бәрәкалла, Габдрахман. Эй, Аллам. Мин бит танымай да торам үҙеңде. Яш вакытта артыңдан бик сабып караным да бит. Һин генә күҙ һалманың. Эй, шуны. Булгандыр инде яш сакта, Габдрахман. Булгандыр. Атак. Һин бит үҙең өйләндең. Кызың туды. Кәбирә, һинең кияүгә сыҡмағаныңды һис тә аңлай алманым мин. Сибәр, алтын ҡуллы уңған ҡыҙ бит. Габдрахман! Эй, Габдрахман! Мин бит һине... Мине? Эйе. Ысынлапмы? Ысынлап. Кәбирә! Габдрахман! Күҙҙәреңдә минән яшерәһең. Габдрахман! Кәбирә! Эй, Габдрахман! Ҡаралы, Габдрахман! Нисегерәк йәмләндерҙең бит ауылды. Нәҡ беҙ йәш саҡтағы ваҡытҡа оҡшап ҡалды. Эй, Кәбирә! Ә йәшлек! Индийский кино кеүек үтте лә китте, Габдрахман. Кәбирә! Ә мин йәшлеккә кире ҡайтҡан кеүек булды. Һин бына тирә-яҡҡа күҙ һал. Бөтә һөйөнә, тирә-йүнгә йәм керҙе, күңел һөйөнә бит, Кәбирә. Эйеш. Ҡайтайыҡ беҙ йәшлеккә, Кәбирә. Ҡыҙым һауыҡһа, һиңә әлеге кеүек әсәйем тип өндәшер, Кәбирә. Белмәйем шул, Габдрахман. Нимә эшләп йөрөйһең бында? Нимә эшләп йөрөйһең? Өлгә күңелле. Ә мин нимә эшләйем? Әллә бере нимә булдымы, Матху? Береһен туҡманыңмы әллә, Матху? Туҡмарың бар. Бөтәләй итәғәтле булып бөткәндәр. Рәхәтләнеп үгенеп тә булмай бит, исмаһам. Бөтөнө үҙгәргән. Туҡмарың бар. Туҡтале, Мәмдүдә. Тракторға ултырып ҡасыр инем, тракторымды яшергәндәр, иптәш председатель. Тормошомдың бөтә йәмен алдығыҙ. Ҡыҙма һин, Мәмдүдә. Тыныслан инде, Мәмдүдә. Һин бына тирә-яҡҡа күҙ һал. Күңел һөйөнә бит. Күңел һөйөнә тием. Донъя сәскә ата, Мәмдүдә. Күңел һөйөнә. Нимә? Әллә һеҙҙә тегеней... Нимә? Әллә нәмәләр һөйләйһегеҙ? Нимә булды һеҙгә? Бесән өҫтө, председатель. Бесән өҫтө. Бына һеҙ ҡайҙа икәнһегеҙ?
Бана, тағыла бірі. Йөрмәлі син дә буталып. Брахман кушмаха, хукыр тингә кәрәгең бар ине. Нимә? Әллә синең кәрәгең бармы? Миңа шунда эш. Дүдә. Карале. Мәмдүдә. Бунау әллә мәйтәм бисәгесегә охшап бараң инде. The moon stood still. Матурайып киткәнге о көнсе. Нимә? Һин нишләп мине маскал итәң, а? Икмәк шүрлеген кысытып торам әллә? Юк, мин әйтәм, бунау комбинезонда гел-генә йөрегәс, бер мужикка әйләнеп барайының бит. Хәзер интересно. Шул киемдәрдә генә кала. Калды ти, көтеп тор. Бына бул кәмитегез генә бөтен инде. Бөтенләй менә мискә индереп ягам. Якма инде, Мәмдүдә. Беләңме? Мин уларны списать итәм дә, сиңа подарю. Хочешь? Туктале. Нишләп миңа улай итеп карайың ул, Йөрәгем авыртып китте. Слушай, миңа башка улай карама, Ике күҙең янына тағыла бер запасныйым борып ҡуйырмын. Мин риза. Нимәгә риза? Өс күҙле булып йөрөргә. Туҡтайһыңмы, юҡмы? Күпме көлөргә була? Яңғыҙ ярҙамсыһы булмаған меҫкен ҡыҙҙан. Иптәш председатель. Азаф кылып мине мыҫҡыл итте. Етте һеҙгә. Юғиһә икегеҙҙе лә сусҡа ҡарарға ҡушам. The willows play, yes, love sweet melody, and all of these flowers we made, were. Ҡотҡарығыҙ! Унда Джимми! Нимә булды Джиммиға? Мин Джимминың маңлайынан ғына үбәйем тигәйнем. Ул артҡа сигенде лә тауҙан төшөп китте. Харап ҡына булған икән. Кеше үлтереүсе. Уны һин генә төртөп төшөрҙө. Хәҙер барыбыҙға ла себер. Һеҙ мине дөрөҫ аңламанығыҙ. Уға бер ни булманы. Джиммиға ҡотҡарырға кәрәк. Ҡыҙым, яҡшылап ҡына һөйләле. Ни булған Джиммиға? Ҡайҙа ул? Ағас ботағында. Ҡайҙа? Нисек? Ағас ботағында ыштанынан эленеп тора. Иптәш председатель, ҡотҡарырға кәрәк уны. Зита йүгереп сығып китә. Барыһы ла тауға табан йүгерәләр. The moon stood still on the very hill, and it wasn't until my dream come true. Председательдің өйі. Брахман бер үҙе. Шул ваҡыт урамда тауыштар, ҡысҡырышыуҙар ишетелә, эттәр өрә. Ҡапыл Матурелли председательдің өйөнә килеп инә лә ишекте бикләп ҡуя. Прием! Мөхәммәтхан! Иптәш председатель! Мөхәммәтхан! Үлтерәләр, иптәш председатель! Бер генә Сирия, һинд киноһынан күрһәтәйек, иптәш председатель! Никакой һинд киноһы!
Никакой хинт кино биржма ныктыр, Мухаммадхан. Прием! Прием. Конец связи. Конец! Конец. Мухаммадхан. Bilindim, tanımay duran teki Lina Karsık'a oxşap ketkenligini Мухаммадхан. Председатель! Құтқарығын өлтірелер, иптес председатель! Неме болды? Будкала өлтірелім. Бәқітлігіне болып, үйреп сығардылар да. Шунан? Тұтындылар туқмарға. Еске типтілер, тышқа типтілер. Сақ өлтірмәділер, иптес председатель. Ет менен бастырдылар. Тоғы азғына ғазаплағалар өлтірелеріне, иптес председатель. Дұрыс эшләгәнең. Никакой хинт киноға. Олар өлтірмәләр мин хине боуып өлтірер идем. Иптес председатель. Мәйтәм, клубты үз қолдарына төшіріп, революция яһап, алып қоймағандар дейім. Күрһәтермен мин оларға революцияны. Төсліһен, киң экранлыһын. Яйла, кызым кайда булды? Кем менән күреште, һөйләште? Йөзендә терелү әсәре бармы, юкмы? Иртән Зита Джемми менән осрашты. Аха, шунан. Шунан Джемми Зита менән осрашты. Аха, шунан. Шунан әпәт Зита Джемми менән осрашты. Шунан, аха. Әкисен икеһе бергә осраштылар. Сәйер? Иң насары, иптес председатель. Иң насары? Нима булды? Иртән Зита Джемми менән болынға, унан әрәмәлеккә саптылар. Нима эшләйләр олар онда? Бuna şunu anlamanın iптеш председатель. Әлләме эшләйләр? Хикрәләр, тәгәрәйләр, бейеләр, йырлайларсы? Тәгәрәйләр? Шунан? Шул. Нима шул? Юк булдылар. Нисек? Әрәмәлеккә инделәр дә, дип юк булдыларсы? Туктатырга кирәк буны кизикмәстән. Ушук минуттан. Нисек итте? Нисек итеп. Галират. Шуны ла белмәгән син нимәгә кирәк бында? Таптым, иптеш председатель. Ну? Таптым. Тизрәк һөйлә, Ходай бәндәһе. Урларга кирәк. Нисек урларга? Нисек дип? Бәйләпме, тоққа алыпмы? Элек бездә теге кыз урлагандар бит, шуның шикелле. Әле тукта хинасынлапмы? Иптеш председатель, урларга вассалам. Юк, һин бына уйлап әйтәһеңме? Әллә җавап кирәк булган өсөн генәме? Уф, тормыз. Иптеш председатель, әйтеп әйтегез әле. Кәмә? Мәйтәм, егетен урларга кирәк дигән. Джиммиде. Ох, тормыз. Джиммиде. Матхуга кушага. Матху көсле. Көсенең кайда куярга белмәйер. Бираз тынысланыр тиме? Иптеш председатель. Шап фикер. Ну, баш миндә. Молодец, индосиптә. Так, бар. Алып кил. Кемдә? Ник кайда? Касан. Матхуны алып килди. Нуркадыр иптеш председатель.
न जाने मुझे क्या हो गया यारो न जाने मुझे क्या हो गया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया लगे क्यों न अब मेरा जिया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया यारो न जाने मुझे क्या हो गया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया लगे क्यों न अब मेरा जिया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया नींद गई न मेरा चैन Кадам. Һинең ошо көнгә төшүеңә мин генә гаепле. Кискәй, бала сактан әсәйһеҙ ятим үҫтең. Йәнең теләгәндә ашатып, яраткан киемдәр генә киҙереп үҫтерҙем бит мин һине. Ә һинең күңелең бөтөнләй башҡала булған. Һин киноларынан йылылыҡ, матурлыҡ эҙләгәнһең. Ярай, нисауа ҡыҙым. Бына һауыҡһаң, мин һиңә әсәй алып ҡайтырмын. Әсәй. Кәбирә. Һин миңә кейәүгә сығырға ризамы? Матху һәм Матурелли инәләр. Бына иптәш председатель алып килдем. Кемде алып килдең? Кемде тип? Һеҙ әйттегеҙ? Күрәм килгәнегеҙҙе. Шунан нимә? Шунан ни? Теге урлау? Ниндәй урлау тағын? Бая һөйләштек тә инде. Ах, да! Бына нимә, Матху тоташ. Һиңә бик мөһим бер йомош сығып тора. Тик серҙе бик ныҡ һаҡларға кәрәк. Магила, тонымда сыҡмаҫ. Зитаға индермәй генә. Теге егетте һуғырға кәрәк. Яуҙәттеме? Үҙен? Шәп, иптәш председатель. Ҡарауына имгата күрмә. Иптәш председатель. Шундай итеп урлармын. Шундай итеп йәшерермен. Әсәһе лә табалмаҫ бойорған булһа. Насыл егет. Ҡосағыма инәһең икән. Иптәш председатель, бына исмәм балыш. Ай. Нишләп һинең күҙҙәрең утлы күмерҙәй яна башланылар әле? Яныр да, Мөхәммәтхан. Малы бит, малы ниндәй? Мин бармайым. Мөхәммәтхан, хәҙер һин менән тотам да ҡала алмаҫһың. Киттек. न जाने मुझे क्या हो गया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया लगे क्यों न अब मेरा जिया एक लड़की ने तेरा दिल ले लिया Хоҙайым, ауылыбыҙ бигерәк йәмләнде инде, Хоҙайым. Әллә үҙемдә бер аҙ йәшәреп киткәндәй булдым инде. Гел йырлап, бейеп кенә торғы килә. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ҡара, әллә нимә булды ла ҡуйҙы миңә. Әллә был теге Махарадж тәьҫире инде. Ай! Хоҙайым, бөтәһе лә яҡшыға ғына булһа ярар ине, Хоҙайым, Аллаҡайым. Апа, бынау Брахманды. Шайтан. Теленә тилсә сыҡҡыры. Әллә нимәләр һөйләп башымды әйләндереп бөтөрҙөсө. Кит. Теленә тилсә сыҡҡыры. Брахманчик. Нимә ҡарсыға? Бәй,
Йырлайым бит, оҡшамайым әллә? Мин әйтәм, кем йырлай икән тип киләм, бына кем булып сыҡты, а? Мин инде мин. Рахманчик, Кәбирунчик. бына һиңә пирожки. Пирожки. Пирожки килтердем, рахмат. Рәхмәт, Кәбирунчик. Бына Кәбирә пирог бешергән. Индийский кишердән. Брахманчик, авызыңды ас, брахманчик. Я. Кызыбыз ни хәлдәрдә? Кызыбыз бөтөнләй үҙгәрҙе, Кәбирә. Ул үҙе ҡыуана, үҙе йырлай, шиғырҙар яҙа. Әллә элек ненормальная булды микән тип тә уйлап ҡуям. Хәҙер киреһенсә нормальная микән тим. Үҙемә лә рәхәт булып ҡалды, Кәбирунчик. Шулаймы, брахманчик? Кәбирунчик. Брахманчик. Әйҙә. Ҡарап киләйек болонлоҡтарҙы, Кәбирә. Әйҙә. या लुबलु तिबिया क्या कहा तुमने? या लुबलु तिबिया मतलब I love you. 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 तेरे दिल की रानी मैं मेरे दिल का राजा तू या लुबलु तिबिया I love you. तेरे दिल का राजा मैं मेरे दिल की रानी तू तेरे दिल Һин кем, Зита? मेरे दिल की रानी Зит, һинд ҡыҙы. Һинд ҡыҙы. Һин тағыла бер тапҡыр ғына уйлап әйт әле, һин кем? Зита, һинд ҡыҙы. Улайһа мин кем? Һин Джимми. Һинд малайы. Һинд малайы. Яүҙәт тигән исем һиңә танышмы, Зита? Яүҙәт? Юҡ, таныш түгел. Яллам, һин яҡшылап уйлап ҡара. Юҡ, миңә ул исем таныш түгел. Улайһа тыңла. Hindistandan üfüllәргә табан караван бара алмактан гына. Караван башлыгы хикәят әйтә, баргылатып тынагыламын гына. Яшел сәхрә гөлләр өстәрендә нурда йөҙөп таңда ысыҡланып. Яшәгәндәр ике атыл сәскә, береһе һөйөп, береһе моңланып. Өйгән егет яудәтине төрләп янган йөрәк зәйтүнә. Был галәмдең көсле мөхәббәте, был гыйшыҡҡа йырҙар әйтелә. Яшел сәхрә гөлдәр өҫтәрендә нурҙа йөҙөп таңда ысыҡланып. Яшәгәндәр ике атыл сәскә, береһе һөйөп, береһе моңланып. Яшел сәхрә гөлдәр өҫтәрендә нурҙа йөҙөп таңда ысыҡланып. Яшәгәндәр ике атыл сәскә,
Зәйтүнә һәм Яудәт? Зәйтүнә һәм Яудәт. Зәйтүнә һәм Яудәт. О, ниндәй көсле мөхәббәт. Ниндәй газап уты. Беләңме? Ә мин уларның икеһен дә белгән дә кеүекмен. Тик кайда? Касан? Белмәйем. Зәйтүнә. Яудәт. Яудәт. Әу. Мин һиңә түгел, мин былай гына. Беләңме? Башҡаса был йырыңды минең алда йырлайһы булмады шуны. Ҡайҙа киттең инде? Тауға. Миңә үҙемә генә ҡалырға кәрәк. Ә мин? Һин бында мине көтөп тор. Мин хәҙер бик тиҙ. Я Аллам, нимә эшләнем инде мин тағы? Зита ашығып, сығып китә. Ул авыл киемдәрен киергә уйлай. Яудәт яңғыды. Fred, are you ready for the music? Yeah! Yeah! 1, 2, 3, 4! Матху менән мотор линәләр. Давай, бери гел анонда, пальмага. Матур итеп Мына Ту, дегидеке. Был ниш была. Ебәрегез тием. Низек моңлы бит ул янкәемнең тауышы. Приятный тауыш. Һөйлә, апағым. Ебәрегез, сисегез тием. Нервларыңды һакла, күз алмам. Матху, Мөхәммәд хан агай, Зита тауга табан китте бит. Беләбез, кадерлем, уның белән бер нәмә лә булмас. Булган инде. Идәндәр турында уйларга кирәк. Әллә ебәрәбезме? Шөрләмә. Матху, нимә булды? Ысқындырығы тием. Нишләп мине бәйләһегез улар? Председатель ҡушҡанға. Һин ҡытылмай гына тур. Председатель. Быны нислек аңларға? Аңлатам, йәнкитәккәйем. Бөгөнгө көндән алып һин Зитаны мәңгегә онотырға тейеш. Аңланыңмы? Нимә? Мин һеҙгә хәҙер никах уҡыйым, никах. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мамдуля, һин Яудәтте кейәү итеп алырға ризаһың? Естественно, риза. Һин Яудәт Мамдуляға кейәү булып сығырға ризамы? Юк. Риза. Мамдуля, уны үп тә, бітті китте. Һәм тағла бер мөһим нәмәне бел. Мин һине яратам. Матху. Аңлап бетердеңме? Юк, аңларға ла теләмәй, Матху. Мөхәммәд хан агай. Аңламағандарға тағла бер тапқыр ҡабатлайым. Мин һине яратам. Әмин. Һин заклып молчи, понял? Понял. Әмин ҡайттым, понял. Мөхәммәд хан. Матху. Бәгеркәйем, аппағым, аҡҡошом минең, ҡояшым минең. Ысҡындыр инде. Унан һуң мин һине тракторыма ултыртып йөрөтөрмөн. Икәүләшеп матур иттереп болон буйлап сабырбыҙ, ә? Матху, ысҡындыр инде. Мине. Матху. Әйләнһәм, ысҡындырам. Юк. Һөйлән алмайым мин, йәш бит әле мин, йәш. Әсәйем рөхсәт итмәй. Матху. Ничего. Бер кем дә өйләнәһе килеп өйләнмәй. Ходай Тәғәлә үҙе ҡушып, ваҡыты килеп еткәндер инде. Матху, мин Зитаны яратам. Зитаны? Бына ҡара әле миңә. Мин кемдән кәм, ә? Матху. Нишләп беҙҙең арабыҙға инәһең? Матху, мин бит Зитаны яратам, уны ғына һөйәм. Аңламаның.
Башкасы аңлатмай булмай инде. Ыстын Yok, yok. Ыстын бер. Hayda. Матху Яудаттың авызына сыпырак тыгып куя һәм күтәреп сыгып китә. Иптәш председатель, Зита ултыра, иптәш председатель. Нимә булды, кызым? Атай, мин кем? Һин минең бердән-бер яраткан кызым. Тагын. Кызым. Джимми кайда? Джиммиді матхурлап касты, минең бер үдемдә калдырды ла, хыпыртты Джимми менән. Уны урлагандар. Ай! Атай, табыгыз, уны табыгыз! Джиммиді күтәреп Матху инә. Тракторымдың турбаһын тишеп киткәннәр, иптәш председатель. Югыйһә калдырмайын мин уны бында, Брахман әфәнде. Төшерде Джиммиді ергә, сизмаударын. Кит, кагылма. Валла. Джимми, мин тауда. Туктатыйм, юләр кызыкай. Зита. Джимми, мин һеҙгә бер нәмә әйтергә теләйем. Өндәшмә, Зита. Зинһар өндәшмә. Бер нәмә лә, бер кемде лә. Ирмә бәйләнәһең, ә? Һин туктайһыңмы, юкмы? Туттыккан тимер йөрә. Мин тутыккан тимер йөрәк? Ярай, улайһа туктайым. Һин, Зита, минең кемлегемде беләһеңме? Матху. Мин Мәмдүдә. Әйе, алдыңғы тракторсы Мәмдүдә мин. Йөрһөрә урынга әкият уйнатып газаплайдар. Булар бөтәһе лә әкият. Һин юләр һавыкһын дип бидән кәмитсе яһанылар. Был бит Мөхәммәд хан. Индийский кино ташусы. Быны Брахман түгел, Габдрахман. Һинең атайың, Кызылмаяк колхозы председателе. Быны бит Кәбир апай, бер ниндәй дә Канзас түгел. Авылдың ветврачы. Был Яудәт, алдыңғы тракторсы. Һин Зәйтүнә, авылдың тиле кызы. Бына хәзер туктаным. Үлтерәм мин һине, Матху. Эй, балам, шулайрак килеп сыкты шул. Гафу ит безне. Һеҙ мине алданыгыз. Зита. Зита, суланма, борсылма гына. Без һиңә ярдәм итербез, Зита. Һин миңә ярдәм? Һеҙ мине алданыгыз. Киреһенсә, һеҙ бит үҙегеҙ миңә ышана яҙҙығыҙ. Ошо бысраҡлыҡтан ҡотолорбоҙ тип ҡотоғоҙ осто. Ҡарағыҙ әле яҡшылабыраҡ. Матур бит, күңелле бит, гүзәл бит былай йәшәүе. Йырлап, бейеп, сафлыҡҡа ынтылып табынып. Беләһегеҙме? Һәр кемдең күңелендә үҙ матурлығы бар. Тапһын ине ул уны. Атай, Кәбир апай һеҙ, Мәмдүдә апай, Мөхәммәд хан ағай һеҙ, Яудәт, һин дә. Ә мин был тормошта ҡала алмам инде. Хушығыҙ. Әйҙәгеҙ минең менән. Һеҙ унда күңел матурлығын табырһығыҙ. Әйҙәгеҙ. मेरे दिल में
Сез Мостай Кәрим исемендәге Башкорт милли яшьләр театры артистлары башкаруында Гафур Каюмның Һинд кызы әсәре буенча куелган музыкаль комедиясын тыңладыгыз. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.